Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Keén asó báiyain ókkol? Onorá beggún bála asó né? Onorálla uggúa Bormár bicí zobordós larái solédde hóbor loi onorár muúntu aiccóm. Beggúne de asé ehón Iranor hóbor loi fókas gorér, decór hóbor ekkú nofúniba né. Toi Bormár mazé de asé ehón militariye de asé aikka foré agottú sáf goríbolla kucíc gorér. Bicí pawar loi de asé, nevi loi óite, therang gari loi óite, plane loi óite, bicí mojjutor sáte aikka uthítte. Toi pawar zettón aikka hommade ehón bicí óiye, militariye de asé fara ókkol fura der, plane loiyóre hámla gorér. Nevittú yó marer, boro boro mizail ókkol maronor zoriya, Punajong, Mrou, baade aró de asé Chopru, eéne eéne fara Moggúe sáf gorí zali di félaidde mari mari. Toi ehón bagi ókkole aziya ki kucíc goijjé hoilé, beggúne fúfong gorí zaiyóre, aikka for ekkán Cuegem buli hoiyóre ekkán fara asé bóle, yíanor mazé dhoóñr ekkán gáñthi asé. Éçe zaiyóre drone loi hámla goijjé. Drone loi hámla goijjé de éçe militarir torfóttu 20 zon foijjonto moijjé buli hoó, bagiye hoódde. Toi itará de asé plane loi hámla gorí fara ókkol zali di féler. Aró de asé giya Chopru mazé larái óiye de éçe dini dhaiye hámla goijjé de éçe bicí mojjutor sáte larái goijjé tará. Toi nevi loi aiyóre de asé lastik bagi ókkolóre mariyóre dafaiye buli hoór. Toi ehón bicí larái solér, militarir plan óilde aikka fagottú ki gorí felaibó, tará sáf gorí finic gorí felaibó. Háñtta mare fa maredde ehón. Ze fara dóijje hé fara ekkuarot furaiyé de féler, hé fara ekkuarot mazé mariyóre nosto nabud gorí féler. Farailla ókkol dáiyore oinno mikká zagói forer. Te kiyólla bagir héstan céc gorédde ehón. Zettón aikka for, Moggúe, baade Punajong, iín de asé boro boro Mog fara ókkol. Iín zettón céc óibo, farailla óite, bagi óite beggún hoçé aibó. Ítarar gura fuain ódde ehón Mog bagir mazé góilla. Beçiyain óite beggún. Te beggún zettón eçé, mundhu bosi dóngot aái zaibói, te giriyóre nevi iín loi só dhalibo hoódde. Tarár planor mazé e bosóror bútore tará céc goríbo Arkanore hénkor. Toi dua goró, bagi ókkolóttu azad óile hámaka añára zai faijjum eddin eddin. Te aró de asé ziín eçé, Choprut, Aikkafot, Rekan Finis, bibinno zagar mazé larái óiyore militari ókkol annain gorér, taráre zaiyóre de asé radhu ókkol der. Ítarare radhu barái der, mani ful ókkol barái der, héinla gorér bicí sommanor sáte laráitu giyé de uwá. Ar de asé Aung San Suu Kyi'r babotiye Rengunor mazé bicí sendar flag ókkol gorér, ehón de asé Bormá sorkarottú ziín, naingere añára manúic dóijjil híin e de féler hoiyé de yíanottú ziyólottú no, 10,000 foijjonto híyanolla buli ibáre e dibálla tará bicí pablik ókkole kucíc gorér, sendar flag gorér, ín ki fúnibo né íte Miyolainge, Miyolainge foila militari general accíl de idún goijjé, ya president o militari general fo dini mikká. Toi onorá oinno mikká hóbor sai faribá, ar de asé eçé Moge Oçé Bormá sorkar loi no fari, kucíc ki gorér, añára maa boinain ziín asé, eçé Mundhu Bosi Dongor mazé, ítarare zulum gorér, sur gorí goríyore. Maa boinaindóre dóriyore liyaner, baade zulum gorér, sira gor fadi inor héçe zaiyóre bolotkari gorér, rep gorér, toi e hondo gorér. Ottú sailé gom kuwala, toi bútottu zaiyóre de asé, añárar giya morotfuaindóre loppa di ítarare dóri nizar goi, maiyafuain só górot liyaner ar mikká baade tarár mone hoó de éilla zulum ókkol gorér. Te beggúne dua goríba, añárar báiyaindúnolla, báiboinaindúnolla, ziín Bormát asé. Toi aziyar hóbor eddúr. Ettún foijjonto mor sáte asó de yíanolla cúkuriya. Onorá bála gorí saitó mone hoilé, mui eggúa YouTube channel kúllam, Sadek Hosen 270 marilé onorá subscribe gorí rakíle fottí hóbor uçí mottor faiba. Fottí hóbor eçé Facebook or mazé support no goré de yíanolla mottú héçe tula forer. Toi beggúne support goríba buli acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.